Yn y fideo yma, nawn ni ystyried beth sy'n rhaid ni luosi neu rannu'r rhif efo mwyn ei newid i fod yn rhif sgwâr. Nawr i gychwyn, ystyriwch y rhif 360. Yn fan hyn, dwi wedi paratoi coeden ffactorau ar gyfer 360, a mae hynna wedi fy ngalluogi i wedyn sgwennu 360 yn gyntaf fel lluoswm i ffactorau cysefin ac yna yn y ffurf index. Nawr mae'r ffurf index yma fan hyn yn galluogi fi ddeud bod 360 ddim yn rhif sgwâr. Nawr cofiwch, i fod yn rhif sgwâr, mae rhaid i'r holl bwerau yn y ffurf index fod yn eilrifau. Yn fan hyn, mae gen i fi bwer 3 sydd yn odrif, ac hefyd, mae'n gofio fod 5 ar ben y hun, rhyw fath o 5 i pŵer 1. Mae gen i fi bwer arall sydd yn odrif, ac felly eto dydy 360 ddim yn rhif sgwâr. Felly, beth fedrai luosi neu rannu 360 efo mwyn ei newid ei fod yn rhif sgwâr? Wel, meddwl am y lluosi yn gyntaf, un opsiwn byddai cychwyn o 360 a lluosi fo hefo fo'i hun, hefo 360. Yn sicr, byddai hwnna wedyn yn rhaid rhif sgwâr iddo fi, yn fan hyn 360 di sgwario. Ond oes na rhywbeth llai na 360 sydd yn gweithio? A hwn yw'r cwestiwn allweddol, beth yw'r rhif cyfan lleiaf fyddai luosi 360 efo a gorffan hefo rhif sydd yn rhif sgwâr? Wel, mwyn ateb y cwestiwn yma, mae rhaid ni ddychwelyd at y ffurf index fan hyn. A dyma fo y dull sydd yn rhaid y rhif lleiaf posib. Mae rhaid ni ystyried pob un rhif yn y ffurf index sydd efo pŵer sydd yn odrif. Felly, yn yr achos yma, mae rhaid fi ystyried y rhif 2, rwydd mae gan 2 bŵer 3 sydd yn odrif. Mae rhaid fi hefyd ystyried y rhif 5, rwydd mae gen y rhif 5 pŵer 1 sydd yn odrif. Ac yna beth ydych chi'n neud ydy, ydych chi'n lluosi yr holl rhif yma sydd efo pŵer sydd yn odrif, a dyna wedyn, yn fan hyn, 2 lluosi 5 yn 10, yw'r rhif lleiaf sydd yn gweithio ar gyfer newid y rhif i fod yn rhif sgwâr. Pam fo hyn yn gweithio? Wel, os ydych chi'n lluosi yn fan hyn 360 efo 2 ac efo 5, yn y goedan ffactorau, beth ydych chi'n neud ydy, ydych chi'n cyflwyno 2 ychwanegol i'r goedan ffactorau a 5 ychwanegol i'r goedan ffactorau. Ac felly, y ffurf index ar gyfer 360 lluosi efo'r 10 yma, neu lluosi efo 2 a lluosi efo 5, fyddai 2 i'r pŵer nid 3, ond 1 yn fwy 4, lluosi efo 3 di sgwario, nes i ddim lluosi efo 3, ond lluosi efo 5 nid i'r pŵer 1, ond 5 i'r pŵer 2. Wedyn, dwi'n gallu edrych ar y ffurf index yma a cadarnhau fod y rhif yma, 360 lluosi hefo y 10, yn rhif sgwâr, rwydd mae'r pwerau yn fan hyn i gyd yn eilrifau. Nawr, byddai dadleuon tebyg hefyd yn dangos byddai rhannu 360 efo'r rhif arbennig yma 10 yn rhaid rhif sgwâr iddo fi, a hwnna fysa'r rhif lleiaf fysa'n gweithio i rannu 360 efo a'i newid ei fod yn rhif sgwâr. Jyst i profi fo hyn yn rhaid rhif a sgwâr iddyn ni, os dwi'n cychwyn o 360 ac yn lluosi fo hefo 10, yr rhif dwi'n gael di 3600, fydych chi wirio fod hwnna yn 60 di sgwario. Ar y llaw arall, os dwi'n cychwyn efo 360 ac yn rhannu hefo'r rhif arbennig mae 10, yna wedyn dwi'n cael 36, a mae hwnna yn hefyd yn rhif sgwâr, mae yn 6 di sgwario. Na gadewch chi'n ystyried 1 neu 2 enghreifftiau eraill. Os dwi'n ystyried y rhif 52 dydyn ni, sydd efo ffurf index 2 di sgwario lluosi index 3, beth fyddai'r rhif lleiaf mae rhaid fi naill luosi neu rannu 52 efo mwyn ei newid i fod yn rhif sgwâr? Wel, eto y dull ydy ystyried yr holl rhifau yn y ffurf index sydd efo pŵer sydd yn odrif. Dwi ddim yn ystyried y 2 yma fan hyn, gafod y pŵer yn eilrif, ond mae'r rhaid i ystyried yr index 3 yma fan hyn, gafod y pŵer 1 yn odrif. Ac felly, index 3 ydy'r rhif cyfan lleiaf byddai luosi neu rannu 52 efo fo, mwyn ei newid ei fod yn rhif sgwâr. Un enghraifft arall, mae 3146 yn 2 lluosi 11 di sgwario lluosi 13. Os dwi eisiau lluosi neu rannu hwn efo'r rhif lleiaf posib i newid i fod yn rhif sgwâr,
Yna, eto, yn ystyried y dull, pa rifau fan hyn sydd efo pŵer sydd yn odrif? Wel, mae gan y rhif 2 bŵer sydd yn odrif, a mae gan y rhif 13 bŵer sydd yn odrif. Felly, mae rhaid fi liosi y ddau mewn fe'i gilydd i gael 26, ac felly 26 ydy'r rhif cyfan lleiaf gyda'i liosi neu rannu 3146 ag ef mwyn ei newid i fod yn rhif sgwâr. Nawr rhowch chi gynnig ar ni nawr, ar y sgrin mae yna restr o rifau efo'r ffurf index cyfatebol. Beth ydy'r rhif cyfan lleiaf mae rhaid lluosi neu rannu'r rhifau ymau ac hwy mwyn ei newid i fod yn rhifau sgwâr. Ar ôl i chi ffeindio atebion eich hun, wedyn efallai os chi'n hoffi gwirio'ch atebion chi efo rei cywir sydd wedi ymddangos yn awr ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.